lemden, d imeẓyanen ay aṭas. Gar-asen anwi yellan, ala d arɣal ar gma-s. Ur ẓrin ɣer wanda ddan, neɣ gren ar gar tuɣmas. Afus yendi i win d-iɛeddan, di lmit i ttarran yas. Nekkni, ma yella ad d-nheggi lbuṭ-agi n ufraniman, ilaq ad yili d azedgan. Ur nebɣi ara ad yili d lbuṭ n tukerḍa. Lezzayer tebna ɣef tukerḍa. Nekkni ur nebɣi ara ad nebnu tamurt n Leqbayel ɣef temsal-nni i nugi yakan. Ɣef wayagi, i wakken ad yili lbuṭ-agi n ufraniman, llan sin iberdan. Yella lbuṭ ad d-nheggi nekkni s timmad-nneɣ weḥd-neɣ, la désobéissance civile. Nekk ttwaliɣ dakken asmi d-nhegga lbuṭ ɣef wannay aqbayli, ɣef le drapeau kabyle, nebɣa ad d-nini i Lezzayer-agi, nebɣa ad d-nini i medden merra, i leǧnas merra, dakken nekkni d aɣref n tɣerma, nous sommes un peuple civilisé. D aɣref i izemren ad yessuddes, ad iheggi lbuṭ ɣer zdat. Ma yella yella nerna kra iseggasen, nwala dakken Lezzayer-agi tugi ad d-terreẓ ar ubrid n ṣṣwab, lbuṭ-agi d nekkni ara t-yessuddsen, d nekkni ara t-ixedmen. Yella ubrid nniḍen, s unnar, ad nessiweḍ Lezzayer-agi ad d-teknu. Ma d-iniɣ annar, dagi di tmurt n Yeqbayliyen, ilaq ad nebges, ad nekker, daɣ akkin i ugemmaḍ, deg wayen umi neqqar inig neɣ la diaspora, d nekkni ara t-iheggin deg unnar. Ɣas ad tili tedbalt, Tiqbayliyin d Yeqbayliyen dinna, ad ssiwḍen tiɣri-nneɣ, ad tt-zerɛen di yal tamurt i wakken ad d-naf tayet. S wayagi, ad nessiweḍ i wakken Lezzayer ad d-ters ar ubrid n ṣṣwab. S ma d-ters ar ubrid n ṣṣwab, winna d ayen ibanen, akken i d-nniɣ, ad yili ugraw aɣelnaw aqbayli. Aṭas n temsal, tigad-agi akk i d-tbedreḍ, tigad ara yefrun ladɣa din. U syin d afella, ad yili wawal akked Lezzayer, d acu? Mi ara yili lbuṭ dagi, lbuṭ ur t-nettaǧǧa ara gar ifassen n imkerḍen-agi n Lezzayer. Ɣas ma yella yella tadbalt, l'administration, ad d-tger afus, ad d-nger afus, ad ilin wigad ara t-id-iheggin, daɣ ddaw leɛnaya n ugraw agraɣlan, les instances internationales, ad ḥeḍrent, ad walint, u yerna lbuṭ-agi d lbuṭ-nneɣ. L'administration-agi n Lezzayer ur tettili ara weḥd-s. Ad ilint tseqquma, c'est des commissions, anda ara nili, ɣas adabu-agi ad d-iceggeɛ wigad ara yilin, les instances internationales, neɣ amek asent-nsemma, tisudduyin tigraɣlanin, ad ttwanecdent i wakken ad ilint, ad ḥeḍrent, ad ilint daɣ d leɛnaya. Akka i teddunt temsal. Teqqim-d anwa ara ivuṭin, d wigad yellan da, neɣ d wigad ad ilin ula d agad yellan berra, ur skiddibeɣ ara fell-awen, d yiwet n temsalt ur nesqerdec ara di le MAK. Acimi? Xaṭer nettwali kra n temsal, mačči d le MAK ad tent-igezmen di ṛṛay weḥd-s, ilaq d agraw aɣelnaw aqbayli, c'est un congrès national kabyle. Ilaq ɣer zdat, d awal aqbayli ara d-yifriren, mačči d awal le MAK. Le MAK ad iheggi annar i wakken tarwa taqbaylit ad temyeɛqal, ad teddukel, u ad d-tessufeɣ ṛṛay aqbayli ara yilin d ṛṛay n tlelli. Dagi tesmektaḍ-iyi-d d Muḥya, yeqqar-as di 62 teffeɣ Fransa tekcem-d Lezzayer. Di tidet, Fransa ur teffiɣ ara. Teǧǧa wid-is ad kemmlen leqdic dagi di Lezzayer. Agad i yeṭṭfen adabu s yiɣil, bnan Lezzayer-agi am akken tebna Fransa iman-is. Ɣer taggara, Lezzayer-agi ur tewwiḍ ad tili d Fransa, ur tewwiḍ ad tili d nettat. Tegrareb. Nekni, am akken d-nniɣ di ccaw, nlemmed-d seg wayen i iɛeddan. Nettissin-d, ur nebɣi ara ad nebnu awanek aqbayli i wakken ad nuɣal ɣer tunṭiḥin-nni i d-nɛedda di Lezzayer, i wakken ad nebnu ɣef lsas iṣeḥḥan, tamezwarut n tmezwura, ad d-nagem seg umezruy-nneɣ, ad d-nagem seg yidles-nneɣ. Nufa-d tamurt n Yiqbayliyen tebna ɣef tlelli, tebna ɣef tugdut. Iban dakken tamurt n Yiqbayliyen ara d-ilalen azekka, ad tt-nebnu ɣef tugdut, ad tt-nebnu ɣef tlelli, ad tt-nebnu ɣef izerfan n wemdan, les droits de l'homme, ad tt-nebnu ɣef tlelli n tefrit, la liberté de conscience, ɣef tlelli n ddin, la liberté de culte, ad tt-nebnu daɣ ɣef jmaɛ liman d lemḥadra d lemqadra, d win i ibeṭṭun gar tsertit akked ddin. Wigi d azalen i d-nugem si teqbaylit. Nekni daɣ, am akken i s-yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, a wi ddan d wi t-yifen, ad iɛaned ad t-yaweḍ, wama win i d-nemsawal, wi irefden wayeḍ. Mačči d lɛib ad d-nissin ɣer wiyaḍ. Nwala acu ddrent tmura nniḍen, nwala d acu tent-yessawḍen ɣer zdat. Kra n wanda i d-zedmen ad d-nesqucceḍ. Ayen yelhan ad t-id-nawi. Teqqim-d d acu n ubrid asertan neɣ le système politique ara yilin, nniɣ-d dakken ad yebnu ɣef tugdut, ad yebnu ɣef jmaɛ liman, ad yebnu ɣef lemḥadra d lemqadra, ad yebnu ɣef teqbaylit, ɣef adif aqbayli. Wayagi d ayen ara d-ibanen seg ugraw amenḍaw, s l'Assemblée constituante. Le MAK, ma ifat tamurt n Yiqbayliyen tegra aḍar di tlelli, le MAK ad yuɣal s asalay, ad yuɣal ɣer le musée. Ur nxeddem ara tadyant-nni, le FLN issufeɣ Fransa, yuɣal deg umkan-is. Le MAK ad yeqqim i lɛezz d lḥerma, d Iqbayliyen d Teqbayliyin ara d-yessalin agraw amenḍal deg l'Assemblée constituante ara d-yesbedden tamenḍawt taqbaylit, la constitution kabyle. D acu kan, tella yiwet n temsalt, neɣ snat n temsal, tigi ur nezmir ara ad neǧǧ deg-sent. Tamezwarut, taqbaylit ad tili d tutlayt tamenzut, tutlayt tunṣibt n tmurt n Yiqbayliyen. Taqbaylit, i wakken ad tidir, teḥwaǧ awanek, teḥwaǧ un État. Ma yella yella d-ilal uwanek aqbayli, i wakken ad yerr taqbaylit deg idis, ayagi d ayen ur nettuneqbal ara. Tamsalt tis snat, tamusni d tussna. Ad nefk tazwart i uɣerbaz, i tesdawit. Numen dakken d amdan i ibennun timura, mačči d timura i ibennun imdanen. Numen dakken d amdan ara d-yarwen ibaɣuren, les richesses, mačči d ibaɣuren ara d-yarwen amdan. Ɣef wayagi, tamurt i tent-yuɣen deg uɣerbaz-ines neɣ di lakul-ines, d awezɣi ad yezdi lqedd, d imi nekni ad nefk tazwart i uɣerbaz. Tella temsalt nniḍen, ttuɣ ur tt-id-udreɣ ara, s wazal-is d ameqqran. Umneɣ dakken ur nezmir ara ad naweḍ ɣer tlelli, ur nezmir ara ad neddu deg ubrid n unegmu, ma d ay yella nerra azaglu i uzgen si tarwa taqbaylit. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tmeṭṭut. Tamurt n Yiqbayliyen ad tili s leqder n tmeṭṭut neɣ ur tettili ara. Dimi ad d-iniɣ yiwen wawal ḥemmleɣ ad t-id-iniɣ, qqareɣ-as, tamurt n Yiqbayliyen ad tessiked s snat wallen, ad tebded ɣef sin iḍarren, ad tebnun sin ifassen, ad tafeg sin wafriwen, ad tt-id-ḥellin sin imeɣnasen, taqbaylit d uqbayli. Awal n taggara. Awal n taggara d awal i uɣref aqbayli. Ɣas ma yella yella tikwal yettban-d ubrid yenneḍ, yessawen, ɣas ma tikwal yettban-aɣ-d ɣezzif, asirem aqbayli i d aɣ-izedɣen yugar-iten yerna-ten. Win iteddun ɣer tidet yessawaḍ, akka i s-yeqqar Ferḥat deg wawal-is. Ur ilaq ara ad neḥqer iman-nneɣ. Ur ilaq ara ad nettcemmit deg yiman-nneɣ. Ttwaliɣ Iqbayliyen, Teqbayliyin ma ttmeslayen, si zeg ma bdun awal, nekkni s Leqbayel diri-yaɣ, ad as-tiniḍ kra n lɛib yellan di ddunit, d aqbayli. Bubbent. Bubbent, amzun akkenni ḥala lɛib i yellan deg-neɣ. Leɛyub akk yellan deg-neɣ, llan deg iɣerfan nniḍen, di leǧnas nniḍen. Ur nif leǧnas nniḍen, ur d aɣ-ifen. Yal yiwen s wazal-is d lqedr-is, ma nebɣa ad nebnu azekka-nneɣ akken i iwata, ad t-nebnu ɣef wayen yellan deg-neɣ d iseɣ. Ilaq ad d-nbeggen iseɣ-nneɣ, u daɣen ad d-nekkes akk ticcḍiwin-nneɣ i wakken ad tent-neṣfu. Ɣef wayagi, ilaq ad nzux s teqbaylit-nneɣ. Wagi ad ḍseɣ kan. Leqbayel ttwalin ma ihedder yiwen taqbaylit akken twata, qqaren-as ur yeɣri ara. Taqbaylit d tamusni, taqbaylit d agerruj. Awal n teqbaylit d ucbiḥ, d umliḥ. Win ay yemmeslayen taqbaylit, win ad tt-ileqmen alarmi i ileqqem tamusni. Akken i ilaq ad nettwali. S teqbaylit ara nzux, mačči s tutlayin nniḍen. Ma nettmeslay taqbaylit, nezzakan-d belli taqbaylit tezmer i yiman-is, tezmer ad terfed ayen refdent tutlayin nniḍen. Tamuɣli-nni d-yeqqaren tameslayt-inna d tutlayt n tussna, langue de science, tagi d tikerkas. Ulac tussna neɣ tutlayt i iwulmen i tussna, une langue de science, tutlayt ur nwulem ara i tussna. Tutlayt i tt-yettarran tutlayt n tussna d arraw-is. Ass-agi ma nexdem taqbaylit-nneɣ, ma yella yella nessexdem allaɣ-nneɣ, nesnulfa-d kra n tɣawsiwin i s ara nif wiyaḍ, d wiyaḍ ara d-yazlen deffir-nneɣ. Ma yella yella allaɣen-nneɣ sebken, d nekkni ara yazlen deffir wiyaḍ. Ɣer taggara, i ibennun timura d tilelli. Ma ulac tilelli, ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ tamurt-ik. Aɣref ur nesɛi tilelli, ulac d acu yesɛa. I wakken ad nessiweḍ ɣer tlelli, tlaq tdukli. I wakken ad tili tdukli, ilaq ad nemyeɛqal d atmaten. I wakken ad nemyeɛqal d atmaten, ilaq ad neḥrez taqbaylit-nneɣ. Ad nwali d akken nekkni d Iqbayliyen, mačči d Aɛraben, mačči d Iṛumyen, mačči d Izzayriyen, mačči d ayen nniḍen. Ddaw teqbaylit, nnig teqbaylit, leqrar-is d taqbaylit. Tanemmirt.